Kalou levu na lomalagi kei Jisu Karisito ena mataka nikua. Kei koya na Kalou levu na Yalo Tabu, o koya e tiko vata kei keda ena mataka nikua, ka liutaka tiko na vatavata ni veiqaravi oqo ena veigauna taucoko. Marau mo keda vakanalumuti nikua, matata, vinaka vakalevu nomuni tiko tale vatavata ni veiqaravi oqo mo ni vakadewataka na vosa ni Kalou. Ia ni mai masu, ni mai masu lo tale ga ni na liutaka nomuni bula na Kalou ka maroroya na vuvale, vakalougatataka me vaka ni da suai ni nona veiqaravi. Tiko saka kina mataka nikua, na noda tale ga kina sa solia vei koya na noda vulagi ena liutaka tiko na noda veiwasei ena nona vosa ena mataka saka. Vinaka vakalevu, dou sa bula vinaka na luve ni Kalou. Da vakavinavinaka ni da rawa ni mai sota ena mataka nikua. Keirau kerea kina me keirau veisau baleta ni levu na mataka ni Siga Sade keitou dau Zoom kina na italatala. Au sa dau calata tiko na gauna yani, dau gunu tiko na vakaitavi. Au vakavinavinaka ni sa na noqu tiko na Vukelulu kei na Lotulevu. Ka tou vakavinavinaka ni tou rawa ni mai sema tiko nikua. Nikua tou na tomana tiko na, tou raica tiko na yalo rabailevu na voli Vakatakila, e? Sa tara tiko mai e vica na, sa tara tiko mai nikua na e vica na vakasama bibi, na vakasama levu ni veika e yaco tiko ena voli Vakatakila, otioti nona veivakarautaki, nona veivakasalataki na Kalou. Ka dua oqo keitou na vulica nikua, na noda vakarau bibitaki tiko na lotu vaKarisito. Nikua meda sa kila na ituvaki ni noda bula vakayalo, na dina ni noda vakabauta, sa donu meda vakila oya. Ia ya na ka e cakava tiko na Kalou ena voli Vakatakila. Ka tou na raica tiko na veivakarautaki oya. Loma ni va na macawa oqo, au tara tiko na Vakatakila wase 14. God is preparing a final group of people. God is preparing a final message. God is preparing a deliverance. Ena wase 14, e walu kece na, e va kece na macawa na kena na vunautaki tiko ena hope. Tou sa na raica tiko i ke na iotioti ni nona veivakarautaki na Kalou ni bera ni lesu vakarua mai. Koya kena ulutaga na noda sa vakarau bibitaki tiko na noda bula vakayalo, noda bula ni lotu. Koya au sa kaya kina sa sega tale ni dua na gauna ni moce, se gauna ni vakawelewele. E totoka na qaqa ni masu nei qasenivuli mai Nadroga. Na timing message o koya e cavuta o koya. Ni sa dina sara, sa timing message na itukutuku sa veivakarautaki tiko. Qo na itukutuku me vakarautaki vei ira sa via lako i lomalagi. So it's the final, sa dodonu ga me timing message. Kevaka ena sega ni dua ena ciqoma ka marautaka me sa tukutuku ni gauna dina ni gauna oqo. Ia vakabauta o koya na voto lutu ena veivakarautaki tawamudu sa cakava tiko na Kalou. Da raica na otioti ni veitemaki, da sa na raica tiko na ivola Vakatakila. Na otioti ni obstacle eda na lako curuma ni se bera da lako kina na yalewa oqo Papiloni. E qara ni tevoro ka tikotiko ni yalo velavela o koya. Kena ibalebale na activities kece ni Setani kei ira na yalo velavela ena waqawaqataki koya mai, na waqawaqataka mai na yalewa oqo Papiloni. Na apostate church. Iko na raica na yalewa oqo e vodoka tu na manumanu, na manumanu na matanitu. So she is in control of all the nations of the world. Qai kainaki o koya e tu i cake, tu i ra na wai. Na wai kena ibalebale na parofisai, na tamata. Na vanua kece e tiko kina na tamata e vuravura. Qai raica, qai vagunu vuravura na wai ni nona dautagane. Na ivakavuvuli lasu. Raica, oya ga o Setani. O Setani e tui ni lasulasu. O koya oqo sa na qai vagunuva na lasu nei Setani i vuravura kece. Me ra mateni, me ra na bale kina, ka ra na sega ni na tucake tale. Tou na raica ni sa yaco tiko na otioti ni ka ni tarabu e via cakava o Setani. Sa tiko tale ga na otioti ni nona veivakarautaki na Kalou. Ia na gauna vata ya eda sa vakarautaki tiko kina na tamata. Vakatakila wase 5 tikina e 6. Da sa na raica i ke, o koya Jisu keda masuta tiko na veisiga oqo. Raica oqo, wase 4, wase 5 kina, o koya sa noda tui, o koya sa noda iVakabula, o koya sa noda dauniveibuli. So na title lelevu ni nona veiqaravi na Kalou ena noda vakabula. Ia raica oqo. Au qai raica na loma ni tikotiko vakaturaga kei na kedatou maliwa na ka bula e lewe va. kei na kedratou maliwa na qase, e dua na lami sa qai vakamatei. E vitu nona na ileu i uluna, ka vitu na matana. O iratou oqo na Yalo ni Kalou e lewe vitu, o ratou sa talai ki vuravura. Na cava ratou mai cakava i vuravura? Na vitu na Yalo ni Kalou. Ia na mata i Jisu. Me, e dua na ka e mai vakaraica. Nanuma na nodra tiko sa ra tiko vakabobula Isireli mai Ijipita. Kainaki na Kalou a raica na nodra vutugu. E? Ia oqo sa talai mai e vitu na mata i Jisu, e vitu na Yalo ni Kalou. Sa talai mai baleta na Kalou sa raica tiko na ka sa yaco tiko ena gauna oqo. E? Sa raica tiko na Kalou na ka sa yaco tiko na dela ni gauna oqo. Me vaka ga raica na nodra vutugu na Isireli mai Ijipita, sa qai lako sobu me vakabulai ira. Ni rai na Kalou, o koya sa varau cakava e dua na veivakabulai, dua na veisereki. Ia oqo sa sega wale ga ni veisereki lailai mai Ijipita. Qo na veisereki mai na vuravura oqo, me da sa lako ki na lomalagi, na Kenani vakalomalagi. Raica na noda iVakabula, o koya na noda Tui, o koya na Dauniveibuli. Vitu na ileu. Na ileu vakatakarakarataka na authority kei na lewa. Vitu na matana, holy knowledge. O koya sa e perfect na nona kila na ka sa yaco tiko oqo. Ke bala sega tale dua na ka na rawa ni vunitaki matana. Qai vitu na yalo. Seven Holy Spirit. Tou sa na raica ke vei kedatou na veiwekani. Sa sega tale ga e dua na ka me tabonaki vei Jisu ena vuku ni nona veiqaravi tiko vakatui, vaka noda Mesaia, vakabula mai lomalagi. Wanonova vinaka, vakamatailalai. Sega dua na ka e dro bula mai na rai ni vitu tu na matana. Jesus has the holy knowledge, perfect knowledge, ena vuku ni ka eda cakava. Sa sega dua da drovaka se da vunitaka e dua na ka mai vua na Kalou. Iko raica na church. Dua ga na valve tiko na church. Se na valve ya o iko. The church is not a building. The church is you. A mai mate ena vukumu na Kalou. A sega ni mai mate ena valenilotu. Ia nikua sa dola tale na nodatou veivalenilotu, tou sa veigugu i valenilotu. Me tou kila, kedatou na valenilotu. We are the temple. Kedatou na vale ni Kalou. Ia kedatou na vale ni Kalou, e vitu na mata ni Kalou, is a holy knowledge about na valenilotu qo. E vitu na Yalo ni Kalou era talai mai. Ka sa tiko na nona authority na Kalou vei iko vaka kina vei au. Tou sa na raica na veivakarautaki ni Kalou na wase e 10. Ni gauna vata e kai kina vei Joni me parofisai tale yani na veimatanitu e vuravura, rogoca ga na ka e kaya na iVola Tabu. Sa qai vosa tale vei au ka na domo kau rogoca mai lomalagi ka kaya, mo lako ka kauta na ivola lailai sa tevu tu. Au a qai lako ka kauta na ivola lailai mai na ligana agilosi, kau a kania sara. Mai na liga ni agilosi kau a kania sara. O na, sa qai tikina sara i ra, o na parofisai tale vei ira veimatanitu e vuqa kei na vanua kei na dui vosavosa kei na tui eso. Na ivola ko a kania o Joni me rawa kina me vei koya me parofisai, me vunau, me wasea tale na dina ya na veimatanitu, na veivanua kei na dui vosavosa. Tou sa raica na dina ya. Koya na nodatou mission statement tiko na lotu ni Kavitu, na kena vunautaki tiko na itukutuku vinaka e vuravura. Na nodatou bisinisi na lotu ni Kavitu, sa i koya na kena vunautaki na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Ia dua na ririko levu sa tiko. Sa yaco mai dua na tabagauna sa drau vakacaca na yabaki na lotu i Viti. Vaka keitou sa rui dau major vakalevu na maina, e? Ka lailai ga ni veiqaravi ni lotu, tou sa mai vakabibitaka. Ia na ka bibi, na dodonu me tou vakabibitaka tiko ga. Na mission statement ni lotu, sa i koya na kena vunautaki na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Ia raica qo koya kaya vei Joni, Joni, parofisai tale. Vunautaka na itukutuku vinaka qo na veimatanitu, na veivanua kei na dui vosavosa. Ia na wase e 10. Ia na gauna vata e vunautaki tiko na itukutuku vinaka oya, kakua ni ko vakawelewele, baleta dua na ka e yaco tiko na wase e 11. A sa dua na gasau sa soli vei au e vaka na ititoko. A sa tu na agilosi ka kaya, mo tu cake ka vakarautaka na vale ni Kalou kei na icabocabo ni soro kei ira sa lotu kina. Sa vakarautaki tiko na vale ni Kalou. Sa vakarautaki tiko na icabocabo ni soro kei ira era lotu kina. Qo sega ni talanoa vou qo, koya na vakatakila qo na wase 11. Na veivakarautaki tiko qo. E sega ni vakarautaki e dua na ka e taudaku ni valenilotu. Na vale ni Kalou ga, na cabocabo ni soro kina lotu kina. Kevaka era sa sega ni vakarautaki o ira na tiko i tuba i vuravura. So they are not, era sega ni vakarautaki tiko kina veivakarautaki tawamudu ni Kalou. O ira ga era tiko i loma. O ira ga era lotu tiko. O ira ga era vakacabo isoro tiko ena cabocabo ni soro. O ira ga era kila ni Kalou e tiko na vale ni Kalou. O ira oqo era vakarautaki tiko. Vakarautaki na vale ni Kalou, na temple. Vakarautaki na cabocabo ni soro, na altar. Vakarautaki o ira na lotu tiko se o ira na worshipper. Na iyaloyalo oqo e sega ni iyaloyalo vou na Vakatakila, au na kauti kedatou lesu tale. Ena gauna e dau vakarautaki kina na temple, na altar, se na worshipper, ena Veiyalayalati Makawa. Cava na ibalebale ni kena vakarautaki tiko oqo na tolu na ka oqo? Okay. Ya na vale tabu, na tikotiko vakaturaga, na temple, na temple sa i koya na naos ga, but na loqi tabu kei na loqi tabu sara, right? The temple. Na buturara ni vale tabu e sega ni wili tiko na temple. Na loqi tabu ga kei na loqi tabu sara. Right, e kau mai na Tiko Voli mai na Lekutu na wase 16, tikina e 33. Na veivakarautaki oqo e dau yaco ena ikavitu ni vula, ena ika10 siga ena ikavitu ni vula. Siga ni veibuluti se na Day of Atonement. Na ka tolutolu ko vakarautaki tiko ena ivola Vakatakila e dau caka kina e dua na ka ena siga ni veibuluti, ena gauna ni Day of Atonement. And he shall make atonement for the holy sanctuary, and he shall make atonement for the tent of the meeting of the altar, ena cabocabo ni soro, and you shall make atonement for the priests and all the people of the assembly. E tolu na ka e sorovaki, e atone-taki. Raica na vosa e vakayagataki tiko, sorovaki se atone-taki. Me vakasavasava, me vakatabui. And you shall make the atonement for the holy sanctuary. Na holy sanctuary, ya na holy place kei na most holy place. Ya e atone-taki. Kena ikarua, the altar, cabocabo ni soro. And shall make atonement for priests and all the people of the assembly. Vavakoso kece kei ira kece na bete. Kena ibalebale era vakarautaki na tamata. Ya, kena ibalebale era sorovaki na tamata ena gauna oqo, e cabocabo ni soro kei na vale tabu, kei na temple, ko toka na holy sanctuary. Ya na holy place kei na most holy place, ko yacana tiko na temple. Keitou kila na italanoa ni siga ni veibuluti. Qo ko ira na Isireli ke ra tu vakayawa, era na kau vakavoleka mai. Baleta qo siga ni veilewai vei ira na Isireli. Day of judgment. Ke ko sega ni tiko na gauna oqo vakavoleka mai, o iko sa na sega ni wili vata kei ira na Isireli, o sa na sega ni wili mo nona tamata na Kalou. Qo na bibi ni siga oqo. Ko e dau sorovaki kina na vale tabu, na cabocabo ni soro vata kei ira kece na tamata. Era vakatabui, era lumuti. Qo na gauna e dau mai kau tani kina se bokoci kina vakadua na nodra ivalavala ca. Qo sa rui tukutuku levu, sa rui tukutuku bibi vei kedatou nikua. Ia tou na raica na ka tolutolu ko dau sorovaki qo, sa mai vakarautaki tiko ena ivola ni Vakatakila. Baleta e tautauvata ga na ibalebale ni kena caka tiko na atonement ena tolu na ka qo, kei na kena vakarautaki tiko. Tautauvata ga, e duidui ga na vosa e vakayagataki. Na inaki ni atonement kei na inaki ni kena vakarautaki, e tautauvata ga na ka e vinakata na Kalou me na basika mai na tolu na ka e vakarautaki, se tolu na ka e atone-taki tiko qo ena siga ni veibuluti. Ia mo sorovaka ko koya na vale tabu, ka sorovaka na vale veitavaki kei na cabocabo ni soro, me sorovaki ira tale ga na bete kei ira kece ga na isoqosoqo. Ia oqo na ilesilesi vei kemudou ka tawamudu. Qo e dua na veiqaravi ena vale tabu, it is a must. Meda dau yadrava, meda dau kidava ni yaco na gauna oqo, da sega ni vakayawayawa, da vakavolekati keda yani ki na gauna ni dua na siga oqo. Dua ga na siga ena dua taucoko na yabaki, me dau mai sorovaki kina na vale veitavaki, na cabocabo ni soro vata kei ira era lotu. E? Siga ni veilewai, siga e vagalalataki kina mai na vale tabu na ivalavala ca. Ko na dua na siga oqo, na ivalavala ca kece ko dau kau mai na vale tabu sa na vagalalataki mai na vale tabu. Biu ena me ni Asesel na ivalavala ca kei ira na Isireli, sa qai tuberi na me ni Asesel ki na loma ni veikau, me lai yacova na gauna sa na mate kina. Ya na bibi ni vakasama, tou raica tiko ena siga vinaka nikua. Kei na siga ni veibuluti vakataka na washing machine. Na vakacabo isoro kece e yaco tiko ena loma ni yabaki taucoko, era kauta tiko na dra ena loma ni vale tabu. Na dra e ivakatakarakara ni bokoci tiko kina nodra ivalavala ca. Vaka na isulu duka kau tiko na loma ni washing machine. Spin taki, spin taki, spin taki na isulu duka na loma ni washing machine. You have to take it out. O na qai kauta tale mai tuba na isulu ko sa spin taki oti. Ena loma ni yabaki taucoko, kau tiko na ivalavala ca ni Isireli na loma ni vale tabu. Me cava? Lai spin taki tiko me rawa ni savasava. Ena dua ga na siga, ena dua na yabaki, sa na qai kau tani i tuba na ivalavala ca kece ko tiko na loma ni vale tabu. Ia na itukutuku bibi kedatou na raica, sa na vakasavasavataki kina vale tabu, ko qo, atone taki kina vale tabu, atone taki kina cabocabo ni soro, ko a dau vanua dau lai mate tiko kina na isoro. O ira tale ga na, era na qaravi tiko, ira sa na atone taki tale ga, era sa na, ke babe tou na raica, sa qai mai veisau tiko ga na kena vakasama me vakarautaki. Ia, na inaki ga ni vakarautaki me basika ni sa sega na cala, era sa vakasavasavataki, era sa dodonu ena mata ni Kalou. E kaya na tikina oqo na tiko ni vuli, "For on this day shall atonement be made for you to cleanse you from all your sins, shall you be clean before Jehovah." Na veivakarautaki ko yaco tiko na vuli Vakatakila, meda rawa ni kila, keda sa sega na noda cala. We are atoned. Ia tou na raica mada na cava na inaki ni veivakarautaki ena ivola ni Vakatakila. Right. Ka ni Vola Tabu qo ena, au a qai ta cake me vakaraica ka raica e dua na tamata sa tu, a taura tu e dua na iwa vakarau. Au a qai kaya, o sa lako ki vei? A sa kaya vei au ko koya, me vakarauti Jerusalemi, meu kila na kena raraba kei na kena balavu tale ga. Ena tawa ko Jerusalemi ka na sivi sara na kena bai ena vuku ni kena levu ni tamata kei na manumanu era tiko kina. Ia sa kaya ko Jiova, ko i au kau na yaco meu bai buka waqa e vakavolivolita, meu kena iukuuku tale ga kina. Tou vakavinavinakataka se vaka na veivakarautaki caka tiko oqo, me rawa ni bai buka waqa na Kalou. Bai buka waqataki iko. Nikua eda saga tiko na noda vale me bai yavoki. E? Meda maroroi keda mai na vei ira na daubutako, era dau vakacaca. Ia na iVola Tabu kaya na noda bai na tamata lotu ena otioti ni gauna oqo, na gauna dredre oqo, na Kalou ena bai buka waqataki keda me vakavolivolita. Kena ibalebale iko tiko i loma, na Kalou qai bai buka waqataki iko. Nomu matavuvale e bai buka waqataki iko na Kalou. Kena ibalebale ni se bera ni yaco mai na dredre, se bera ni yaco mai na COVID, se bera ni yaco mai na pandemic, se bera ni yaco mai na category 5. Se bera ni dua na ka dredre yaco mai, ena takosova mai na bai kaukaua oqo. Kena ibalebale ni dua na ka se bera ni tarai iko, se bera ni dua na ka yacova na nomu matavuvale, ena lako curuma mai na Kalou. Na Kalou ena screen taka na veika kece iko na lako curuma. Oqo na security ena kena vakatagedegede taudua i cake. Sa kalougata ko ira era sa nona na Kalou, ko ira sa na vakarautaki tiko ena otioti ni gauna oqo. Na veivakarautaki yaco oqo me rawa ni bai buka waqataki iko na Kalou kei na nomu matavuvale. Praise the Lord. Se vakacava? E sega ni caka tiko na veivakarautaki oqo vei ira na tiko i tuba. Na Kalou e bai buka waqataki vei ira ga na nona tamata. Ia me matata. Vakadeitaka nomu veiyakani, vakadeitaka nomu veikilai, vakayalodinataka na nomu masu. Keitou sa tara oti ena ulutaga e rua sa oti. Na gaunisala meda torova kina na Kalou ena masu, ena sokalou. Na yalo me donu kei na noda ivalavala. Tou sa na raica i ke, baleta na Kalou sa vakarautaki keda tiko. E vakarautaki sara tu ga na ituvaki ni yalo tiko vei keda. E vakarautaka tiko na ivakarau ni lomada kei na yaloda kei na yagoda. Ka da cakava tiko na yagoda. Iko na raica oqo, e vakavolivolita. Na gauna sara ga oqo, e tolu na ulutaga au vunautaka tiko ena Hope na gauna sara ga oqo, na nodra itavi na agilosi. Ira na agilosi, era sa dau rerevaki Jiova, na Kalou sa dau tala mai na agilosi me vakavolivoliti ira na nona tamata. Bai buka waqataki ira, ka inaki tale ga na agilosi era mai vakavolivoliti keda tu ena veisiga taucoko, kevaka eda rerevaki Jiova. Ia ko ga era rerevaki Jiova, era kila tiko o koya e dabe tiko mai na itikotiko vakaturaga. Na Jisu sa nona tu na itutu kece vakalou nikua. Me qai bai bukawaqa-taki iko tu. E vitu tu na nona ileu. A raica na rairai kei Jisu, vitu na uluna, vitu na nona ileu, vitu na matana, vitu na yalona. O qai bai bukawaqa-taki iko tale tu. Ke ko kilai koya dabe tiko na tikotiko vakaturaga nikua. Au vinakata meu kaya, tala mai nona agilosi me vakavolivoli tiko. Tala, biuta tu koya na bai bukawaqa. Me rawa ni maroroi iko na gauna bolebole, na gauna dredre eda sa lako curuma tiko. Me veimaroroi ni Kalou, e? Cava tale e yaco tiko na veivakarautaki? Ko iko na luve ni tamata, ni sa ivalavala ca vei au e dua na vanua, ni sa talaidredre sara, kau na qai dodoka yani na ligaqu, ka muduka na ka bula kina. Io, na madrai ka na vakayacora kina viakana, ka muduka tani mai kina na tamata kei na manumanu. Ke ratou tiko kina na tamata tolutolu oqo, o Noa, Taniela kei Jope. Ke ratou na dui vakabula ga na yalodratou ena nodratou yalododonu, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ni gauna e via cudruva kina na Kalou na vuravura, o ira ga na nona tamata era maroroi. Tou sa raica? Ke sa na cudruva na noda vanua lomani qo o Viti ena pandemic se na category 5. O Jope ga, o Noa kei Taniela, ke ratou tiko i Viti, ratou na vakabulai. Vo ni veivanua, vo ni tamata, era na sotava na cudru ni Kalou. Ia na timing message qo na kau sa kaya tiko ni qo. God is, sa vakarautaka tiko na noda bula, noda matavuvale. Meda rawa ni yalododonu me vakataki Jope, vakataki Taniela, me vakataki Noa. Alright? Kei tou raica na Isikeli 42, a sa vakarautaka o koya na yasana vava, sa viribaiti vakavolivoliti sara, ka sa 500 na gasau na kena balavu, ka 500 na kena rarama, me tawase kina na tikina tabu mai na tikina sa sega ni tabu. Da sa qai raica na kena vakarautaki tiko o Jerusalemi, me rawa ni kilai kina na tikina e tabu kei na tikina e sega ni tabu. Me kilai kina ko ira sa nona na Kalou. Ko ira sa vakatabuya ka solia vakaoti na nodra bula me sa nona na Kalou. Vakabauta na macawa mai au na qai tara tiko yani kina na tabu, na holy things of God. Tou na lako na holy city. Ena veikau na Holy Spirit. Ena yavu ni noda bula na holy commandment. O ira tale ga na tamata e vakarautaki tiko me ra tamata holy. Ia tou na raica ke me kilai kina na tikina tabu mai na ka sa sega ni tabu. Me kilai kina ko ira sa nona na Kalou. Kila au vinakata meu kaya qo, sega ni veiqaravi lailai, sega ni veiqaravi, qo na iotioti ni nona veiqaravi tiko na Kalou. Meda align-taki keda ena veivakarautaki sa cakava tiko lomalagi nikua. Vakarautaki ni vale ni Kalou kei ira lotu, me rawa ni bai bukawaqataki ira na tamata na Kalou. Me rawa ni kena iukuuku na Kalou. Me rawa ni kilai ira kina na nona tamata yalododonu na Kalou. Me kilai o ira sa nona tu na Kalou nikua. Vakadeitaka, o nona na Kalou se nei Setani. Rua ga na yasana. Da na raica na ka e yaco vei Taniela, na nona vakarautaki o Pelitisasari. We all do have our last day on earth. Na veivakarautaki sa cakava tiko na Kalou nikua, sa via vakatakila tiko iko. You have only that one moment, that one day. Ke ko na lako takosova na gauna ya, o qai kune tiko ni ko sega ni bibi, ni ko sega ni holy, ni ko sega ni nona tamata na Kalou. Ia raica na ka e yaco vei Pelisasari. Volavola na liga ni Kalou e lala. Na scale sara ga ni Kalou qo na qaqalo liga ni Kalou. Dou rogoca na vosa vakarau vakayagataka qo. Na ka sara ga da vakarau bibitaki tiko kina qo na liga ni Kalou. Sa wilika na nomuni matanitu na Kalou ka sa qai vakaotia, a volavola tiko qo na liga ni Kalou. Ko ni sa vakatovolei ena ivakarau bibi, ko ni sa kune, mo ni sa mamada. Sa wasei qo na nomuni matanitu ka sa soli vei ira na kai Mitia kei ira na kai Perisia. Wasei nomuni matanitu. O ni sa na vakamatei, sa na qai kau tani na nomuni matanitu. Kena ibalebale na bula kei na mate, ni caka tiko na veivakarautaki qo. Me sa kilai kina o cei na bula, o cei na mate. Kena ibalebale qo na vakatulewa levu meda cakava nikua. Au marau tiko na matai ga ni macawa sa oti qo. Dua na wekada mai university, era sa tevu marautaka na rogo vunau. Era sa tevu vuli Vola Tabu. Siga Sade sa oti keitou lai lotu vakamatavuvale, era sa vinakata na vuli Vola Tabu. Eda sa vakarau bibitaki tiko qo turaga kei na marama. Vei keda na Kei vei kedatou na lewe ni vuvale oqo na siga vinaka nikua. Kau sa nuitaka ni gauna tou vakarautaki tiko kina, this is be your last day. We all have our last day. Ke kacivi iko na Kalou nikua mo sa liu ena nomu ibulubulu, that is your last day. Ia iko sa vakarautaki tu, o kune o nona se sega, o bibi se o mamada, o holy se sega ni o holy, o nona na Kalou se o nei Setani. Ia na ka e yaco tiko ena veivakarautaki oqo, meda laurai na noda bibi ena vuku ni noda vakabauta, noda bula vakayago. Ka na yalo ni parofisai, it is possible to be a partial, formal believer and yet be found wanting and lose eternal life. Rawa tiko ni da lotu tiko, ia eda mamada tu ka da na vakayalia na noda bula tawamudu. It is possible to practice some of the Bible injunctions and can be regarded as Christian and yet perish because you lack qualification essential to Christian character. A raica mada qo. If you neglect or treat with indifference the warning that God has given, if you cherish or excuse sin, you are sealing your soul's destiny. You will be weighted in the balance and found wanting. Grace, peace, and pardon will be forever withdrawn. Jesus will have passed by, never again to come within the reach of our prayers and entreaties. Turaga kei na, vei kedatou na lewe ni vuvale nikua, tou sa vakarautaki tiko oqo. Ia kevaka kedatou sa vakarautaki tiko oqo, tou qai vakawelewele tiko ga, qarauna na veivakarautaki oqo sa rawa ni withdraw-taki tiko kina na nona loloma, na nona vakacegu, na nona veimaroroi na Kalou mai vei iko. Ke ko sa ignore-taka tiko ga na veivakarautaki ni Kalou. Dou sa taura rawa. E rawa tiko ni tou lotu tiko, rawa tu ni tou sa muria tiko eso na ivakavuvuli. Ka so kedatou sega ni, tou sa kila tu, tou qai saqata tiko ga. Baleta na ivakavuvuli kece e sega ni veicoqocoqo. Ke ko sa dinata e dua, dinata taucoko. E sega rawa ni ko kila tiko dua na ivakavuvuli, o iko qai talaidredre tiko kina ni ko sa kila vinaka tu. Ko ko sa ka bibi na kena vakakaya tiko na yalo ni parofisai. E rawa tiko ga ni ko vakayalia na bula tawamudu, dina ga ni ko lotu tiko, dina ga ni ko wili Vola Tabu tiko. Ia e dodonu me sa laurai ni ko sa matua ena bula vakayalo nomu lako vata kei Jisu. Ya na vuna kaya kina na Iperiu wase 6, dou biuta na ivakatekivu ni vakavuvuli kei Karisito. Leave the elementary teaching of Christ. Na itekivu ni vakavuvuli. Gauna oqo sega ni yaga tale tiko me qai vunautaki tiko na veivutuni, na vakabauta. Nikua sa dodonu me matua na veivutuni. Nikua sa dodonu me matua na noda sa vakabauti Jisu. Dou raica, dou wilika na Iperiu wase 6. Na elementary teaching nei Jisu. Meda sa biuta oya. Nikua sa dodonu meda marautaka tu na noda matua vakayalo, na noda veiwekani, na noda veikilai kei Jisu. E dua li na yalewa me na guilecava na luvena? Raica na ivakarau bibi qo na nona sikeli na Kalou. Sa sucu me kakua ni lomana na luve ni ketena. Io, ena guilecava beka, ia ko i au kau na sega ni guilecavi iko. Raica kau sa ceuti iko ena qeteqete ni ligaqu. A nomu bai sa tikotiko ga e mataqu. Eda design-taki, eda buli mai. Nanuma ira na dausisivi, era sivita na matakau. Kaya tale ga na tamata ni Kalou o Aisea, o keda na qele kuro. Na Kalou na pota, o keda na qele kuro. O koya a buli keda. Eda ceuti ena qeteqete ni ligada. Na qeteqete ni liga ni Kalou ka volavola ena lalaga ya. Ni qeteqete ni liga ya ka buli Pelisasari mai. Na qeteqete ni liga ya ka shape-taki koya. Kaya o Tevita, ni Kalou a buli keda, a vakamataitaki keda. We are fearfully and wonderfully made, mai na qaqalo ni liga ni Kalou. Ia raica ni da buli mai vua na Kalou, na nomu bai sa tikotiko ga. E vakavolivoliti iko o koya, e bai bukawaqataki iko, e nomu bai sa tiko ga e mataqu. Koya e kila vinaka tu na gaunisala mo maroroi ka taqomaki ka vakacegui tiko kina. E ceuti iko ena qeteqete ni ligana. Ia na vatu raraba koya sa nona cakacaka na Kalou, kena ivolavola tale ga, kena ivolavola ni Kalou. Sa ceuti ena vatu. Ceuta na Kalou na nomu bula. Bulia na Kalou na nomu bula. Shape-taki iko me vaka e dua na kuro qele. And he is the potter, design-taki iko. Kila o koya na ka e vinaka vei iko. Ia ni ko sa withdraw-taka na ka e vinakata tiko na Kalou vei iko, O sa vakarau bibitaki, sa na withdraw tale ga na nona loloma, nona Yalo Tabu. Dou na rogoca mataka au na tara na sogo ni katuba ni loloma. Vakarautaki ga, iko sa sega tiko ga ni qai via muria talairawarawa na veivakatuberi ni Yalo Tabu. Na ulutaga ni mataka, na sogo ni katuba ni loloma vei iko vaka kina vei au. A kaya vei kemudou sa sega ni valavala ca me viriki koya mada i liu na vatu. Sa qai cuva sobu tale ko koya ka vola na soso. Raica na qaqalo ligana. Qaqalo ligana koya e buli kina o iko. Qaqalo ligana koya e ceuti kina na vunau i jini. Na qaqalo ligana koya a bula kina na yalewa ivalavala ca oya. Ni a volavola tiko na qaqalo ligana ena kuvu ni soso. Iperiu wase 8 tikina e 10. A raica oqo. Sa qai kaya na Turaga, au na tugana noqu ivunau ki na yalodra ka vola. Na qaqalo vata ga oqo e mai vola tale na yalomu kei na lomamu na nona ivunau. E ceuta ena vatu raraba, qai mai ceuta tale ga ena lomamu na vunau e 10. Qo na itukutuku bibi, na itukutuku levu vei kedatou ena siga vinaka nikua. Raica oqo, kaya na yalo ni parofisai, God weighs every man in the balance of the century. In one scale is placed his perfect, unchangeable law, demanding perfect obedience. If in the other there are years of forgetfulness, of rebellion, of self-pleasing, with no repentance, no confession, no effort to do right, God says, thou art weighed in the balance and art found wanting. E ceuta e lomamu na vunau e 10. O vakarau bibitaki mai na ivunau e 10. O sa kila tiko eso na ivakaro ni vunau e 10, o qai sega ni via talairawarawa kina. Kainaki na vakanananu qo, o na vakarautaki ena balance qo. O na qai kune ni ko sa mamada. Na cava e vakarautaki tiko na vale ni vakatakila? Na vale tabu. Ia na cava tiko na vale tabu? Na holy place, na vunau e 10. O turaga kei na marama, vei kedatou nikua, qo sa rui itukutuku bibi. Da vakarau bibitaki tiko. Vakacava, you are measuring up? Dou nanuma na wati i Loti. Na cava e yaco na wati i Loti? Sa tu na vunau ni bula qai rusa ga. Tou sa raica tu na Siga Tabu dina, tou sa muria tu na vunau e 10. Tou sa tu na vunau ni bula, lotu dina. Ia rawa tu ga ni tou vaka tu na wati i Loti. Rogoca oqo, levu era na vale qai qo. Ni ra sa kaya tiko sa mai vakacegu ka tiko vinaka, ena qai yaco vakidacala vei ira na rusa. Me vaka na yaluma vua na yalewa sa bukete, a ra na sega ni dro tani rawa. Da sa tiko vinaka, da sa tiko vakacegu. Na noda lotu sa, it's okay. We have everything in the church now. Sa tiko na nodatou Hope Clinic, Hope Books. Sa tiko na nodatou Hope Studio, na Hope Channel, Hope TV. We have everything. We have our schools. Ia na cava ga e sa leqa? Kaya tiko i ke, na gauna sara ga eda claim-taka tiko ni da tiko vinaka, da tiko vakacegu, baleta ni da sega ni kila ni da vakarautaki tiko, qai yaco vakasucumi mai vei keda na rusa. Ya na ka e cakava tu o Setani, vakamatabokotaki kedatou meda nanuma ga that we are okay. Da sega ni kila eda susuga tiko na yalo vakalitosia. Ya sara ga na spirit na litosia qo. Eda kaya, o, keimami vutuni au. Sega ni dua na ka keimami dravudravua kina, keimami sega ni leqa kina. Jisu, rai mai lomalagi, kemudou ga na ka lomani. Kemudou ga na ka vakaloloma. Au kerea mo cakava ga dua na ka qo. Okay, tomana tale. Dau vosoti au. So ga na kuro e vasaqari tiko ya sa tevu qesa mai. Ia, tou vakavinavinaka. Tou vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua. Kila meda vakayadrata na yaloda, na lomada. Da vakayadrata na noda bula ni masu. Da vakayadrata na noda wili Vola Tabu. Da kakua ni tiko vei keda this false sense of rest and peace. E? Iko na rawa ni iko vakila tiko na nomu bula vakayalo. Is it measuring up ena ka e namaka tiko na Kalou vei keda or not? Gauna sara ga da kaya keda tiko vakacegu, qai yaco vakasucumi mai vei keda na rusa. Ya na ka e yaco ena gauna nei Noa. Era rekitaka sara tu ga na nodra bula. Ya na ka e yaco mai Sotoma kei Komora. O, rekitaki sara tu ga. O iko beka Noa, ni sa lako na, vosota, o Loti, ni sa lako ni Sotoma kei Komora. O ira na, ratou na agilosi. Kaya na agilosi vei Loti, Loti, dei vasalataki ira na wekamu. Ena bogi nikua na vakarusai kina o Sotoma. Na cava era kaya mai na ira wekana kei ira tamata? You must be joking, o veiwali tiko. Na marau, na fun, na kakana, na ka kece qo, keimami sa tiko vinaka. Me yaco vakacava tale mai na rusa, ne, because we are okay. Na gauna sara ga eda kaya tu kina da tiko vakacegu, da tiko vinaka, qai lutu mai na sulifure na siga mai Sotoma. Kila, au vinakata meu kaya nikua, qo e dua na ka na vakawelei vuravura, ka vakamataboko tu i vuravura qo, ni da sa nanuma eda sa tiko vinaka, eda tiko vakacegu. Ia eda sega ni kila ni da sa vakarau bibitaki tiko ena mata ni Kalou. O na celebration na yaco tiko e matanitu o Papiloni, o ira kece na kena ministers. Era mai kana, era mai marau. O, a dua na ka na sautu i Papiloni. Ia sa, na gauna sara ga era kaya tu kina era sautu, era sa tiko vakacegu, they are in celebration mood. Sa volavola na lalaga, na ivakarau bibi eda vakarautaki tu kina na tamata ena otioti ni gauna oqo. Sa vakarautaki na ivakarau bibi, Pelisasari. Sa kune ni ko sa mamaca. Nikua sa na tokitaki na matanitu, sa na vakaoti, sa na vakacavari nomu bula kei na nomu matanitu, sa na soli vei ira na kai Mitia kei Perisia. Kaya o Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, ko koya sa sega ni curu ni katuba ni sipi, sa kaba cake ena tikina tani, sa i koya ga oqo na daubutaka ka daukovikovi. Au na vinakata meu kaya, ke ko se sega tiko ni vakadeitaka na nomu veiwekani kei Jisu nikua, o iko na daubutaka, o iko na daukovikovi. Curu donu ena katuba. Only one way, Jisu ga. Kakua tale na curu butako tiko ena dua na vanua. Curu ena katuba ni bai ni sipi, ya o Jisu. Curu ena katuba ni vale tabu, ya o Jisu. Curu ena katuba ni bai ni sipi, o iko e dua na sipi. Curu ena katuba donu. Kena ibalebale, a kaya o Jisu, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou, dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Sabbath school sa oti, me keda kabiti koya. O koya na vaini, kaya o koya, dou tawase tani mai vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Yalovinaka nikua, dua na gauna me vakadeitaka nomu sa curu ena katuba donu, me sa dina ka maucokona nomudrau veiwekani kei nomudrau veikilai vata kei Jisu. Sa kaya tale vei ira ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o i au na katuba ni sipi. Curu donu, koya na sala, koya na dina, koya na bula. Curu donu ena katuba donu. O na lai tavutu ena vanua yalataki, na Kenani vakalomalagi. Sa qai kaya vua ko Jisu, o i au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu. Ke ko vakarau bibitaki na yakavi nikua, taro levu tu na taroga. Sa mau tiko na nomu veikilai kei Jisu? Nomu veiwekani vata kei koya? O sa curu tiko na katuba oqo o Jisu? Ia na taro levu au via biuta nikua, ni sa caka tiko na veivakarautaki. O sa nona tiko? O sa tamata tabu tiko, me vaka ni tabu tiko o Jisu? Is a holy God. Holy, holy Lord God Almighty. Ia na ka era tusanaka tiko na ka bula mai lomalagi. Holy, holy Lord God Almighty. Era address taki Jisu, ko sa dabe tiko na throne nikua. Kaya tiko o koya vei keitou nikua, o koya na katuba, o koya na sala, o koya na vu ni bula, o koya na vu ni dina. And he is sitting on the throne. Vakacava na yalo iko torovi koya tiko kina ena veisiga? Casual? Vakamamaca tu ga? Ia sa noqu masu ena mataka ni siga nikua, ni na veivuke na Kalou vei kedatou, me keitou lako mai na yalo veivutuni dina, na yalo tou marautaka na veivakarautaki ni loloma ni Kalou ki na nodatou bula. Dou saka mada na neitou masu. Turaga, keitou cava tiko na mataka nikua na vakanuinui, na vakavinavinaka. Na vakalevu na veivakayadrati tiko na nomuni vosa, na veivakadodonutaki. Vukei keitou Turaga me keitou yalodina neitou semati keimami vei kemuni. Vakadradralukataka Turaga na neimami sema kece ena vuravura. Na isema ni qito, na sema ni marau, na isema cava ga. Me ka bibi ga na neimami sema vei kemuni na Kalou. Me keimami mositi kemuni, o kemuni na katuba. Levu na katuba keimami dau vakacuruma. Kauta ga mai na mosi ni qavokavoka. Ia o ni kaya kemuni na katuba ni bai ni sipi, kemuni tale ga na katuba ni vale tabu. Me keimami curu kina Turaga. Keimami na vakabulai, keimami na dau curu mai ka na curu yani. Keimami na kua ni kakana. Sa masu saka na Kalou na veimatavuvale eratou sema tiko mai na mataka nikua. Na vakalevu Turaga na nomuni dolava e dua na katuba ni veivakarautaki. Na tagi ni yalo, na gu ni yalo na Kalou. Me vaka e sametaka o Tevita, me vaka sa tagica na wai drodro na me kila. Sa vaka kina ni me tagici kemuni na Kalou. Vukea tale Turaga e dua na vakatagedegede ni nomu cavikalawa ena vakabauta nikua. Me sa kakua tu ga ni vakabauta keitou a bula kina na noa. Nikua kei na veisiga ni mataka me talave cake na neimami dinati kemuni, na neimami vakabauti kemuni. Me keimami mosita cake Turaga na veiwekani kei kemuni mai na veiwekani kece ga vakatamata. Me ka keimami mosita na Kalou. Me keimami vagataka na gauna, quality time, ena neimami veiwekani ka keimami dau lako vata kei kemuni. Na vakalevu sara na mataka ni siga nikua ni vakacegui ira na nomuni tamata. Vakalougatataki iratou na lewe ni vuvale eratou sema mai nikua. Ena nomuni loloma, nomuni kaukaua, mo ni qai bai buka waqataki iratou, me ratou sa maroroi ena ligamuni matau, sa dau veitokoni ka veivakalougatataki. Taba tiko na masu, na vakanuinui, na vakavinavinaka vei kemuni saka Turaga Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Talatala, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu talatala, vinaka. Vinaka vakalevu talatala, vinaka. Recording stopped. Bota ni da vakavinavinaka vua na Kalou ena nona bula na lumuti ni Kalou ena mataka nikua na italatala ena vuku ni tukutuku ka yaco donu mai ena kena gauna. Au bota tou kalougata kina na sema rawa mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua se vakacava. Tukutuku sa da bolei kina mataka oqo. Tiko na duru ni lotu, tiko na luve ni Kalou, da veisemati ena mataka nikua, sa noda masu vata me da laveta na vatavata ni veiqaravi oqo vua na Kalou. Ni da sa mai kalougata tiko kina ka da mai vakaivotavota ena itukutuku ni gauna oqo se vakacava. Kila ni veitukutuku bera ni lai kaburaki na Hope, tou sa dau sevutaka tiko, ka tou kalougata kina ena veimataka. Me nodatou masu ni na veivakarautaki na Kalou ena noda bula, vakatale kina na nona bula na lumuti ni Kalou. Da masulaka na katokatoni ni vakayacora tiko ni talatala ena Hope, kei na vakatale kina na veivakalotutaki vakayacori tiko ena veiyasai Viti, mai Navua, mai Nadi, e Waila, veivanua tale eso ena noda vanua ka vaka kina e vuravura taucoko. Meu sureti tale tiko ena vuku ni noda gauna vata oqo ena mataka lailai ni mataka. Mai na 5 ki na 6, vakananumi keda na lewe ni vuvale. Nodatou gauna ni masumasu, tekivu tiko keimami ni 4 ki na vo e 15 me 5. Ni qai via 15 na miniti me 5, sa gadrevi e soli tiko vua ni talatala baleta ni gauna vavarau tale tiko ga ena nona lakolako ni katokatoni. Kerea tiko noda veitokoni ena vuku ni tikina oya. Da na mai sota tale kei na noda gauna oqo ena mataka lailai ni mataka me yacova na gauna oya. Vakanuinui vinaka ena siga ni qaravi itavi nikua. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka. Vinaka.